Okej, pierwszy sketch. Pojedziemy od razu klasyką. William Shakespeare, Romeo Julia. Jest ostro, dlatego że Shakespeare już napisał, że w swojej sztuce Romeo ma 16 lat, a Julia 14. Zwróćcie uwagę, że czasy zmieniły, nie? Wtedy wielka miłość, teraz prokurator. No ale do rzeczy. Proszę Państwa, Romeo, zakochany Krutkowic, Julia, nieletnia na balkonie, no i przyjaciel Romeo, Mercutio, lekko złośliwy. Scena balkonowa, ogród Julii. A, super scenografia, nie? Nie wejdziesz. Co, ja nie wejdę, pa! Krwi z blizny, kto nigdy nie doświadczył rany. Biedny mój tyłek kochany, potłukł się cały i boli jak cholera. Nie będę już więcej strugać bohatera. Nawet dobrze wyszło krwi z blizny. Żyjesz, panie, bo widzę, że sobie coś łobiłeś. Mało szlachetny kawałek plecu. Kuby robiona cegła jest, coś ta twoja lala popularna, co? To znaczy, wszyscy dobrzy murarze na zachód wyjechali, dlatego burzu. W roli mów, rymem. Mordę, no. Postawmy przy zepsutej cegle straże, bo wyjechali wszyscy murarze. Lecz cicho, cóż za blask strzelił tam z okna? Ono jest wschodem, bo Julia jest słońcem. Wnijdź, wnijdź, cudne słońce, skład zazdrosną lunę, która aż zbladła z zazdrości, że ty jesteś od niej piękniejsza. Skąd żeś to wziął, że to się w ogóle nie rymuje? Powinieneś mi powiedzieć, lecz cicho, cóż za blask strzelił tam z okna, to chyba pasieka, bo Julia tak miodna. Och, Julio, daj mi siebie choć słoik, a niedźwiedziem będę twoim. Poniosło cię trochę chyba. No nie ukrywam. Patrz, jak na dłoni smutnie wsparła liczko. O, gdybym mógł być tylko rękawiczką, albo chociaż siodełkiem od jej roweru. Zgodziłbym się. Bez szmeru. Bez szmeru, ładny rym na całego. No ba, fakultety z polskiego. Cicho, coś mówi. Mów, mów dalej, uroczy aniele. Słowa twoje spijać znaczy tak wiele. Tylko wzdychała markotnie. Posuń się, daj popatrzeć, co w tym oknie. Niezła sztuka, wszystko ma na miejscu. Ej. No to znaczy, panie, blask jej ze zwykłego piękna szydzi, lico ma anioła, kto tego nie widzi, musi być pierdoła. Romeo, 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 czemuż ty jesteś Romeo? Ty, czemu ja jestem Romeo? No, nie wiem, nie dała ci tak matka może? A co mi to przeszkadza, przecież mogło być gorzej. Maleńka, dla ciebie to ja mogę być nawet Hipolitem. Pewnie by wolała bratem Bitem. No ale nie wszystko może załatwić sama wyobraźnia. Romeo, nazwa twa jest tylko mi nieprzyjazna. Lecz czymże jest nazwa? To, co zowiem różą, pod inną nazwą będzie pięknie by pachniało. Ty trochę nie nadążasz za tekstem. No chyba nie zgodzisz się z kontekstem, że jak? Przecież nie pachniesz jak róża. Raczej jak błotnista kałuża powstała po tym, jak szambo walnęło. Czyli nie jesteś Romeo? Romeo, porzuć tę nazwę, a w zamian za to, co nawet cząstką ciebie jest, weź mnie, ach, weź mnie całą. Wow, wbijaj na ten balkon, zanim zmieni zdanie. Biorę cię za słowo, zwinie kochankiem, Frankiem. Jakżeś tu przyszedł? Powiedz, dlaczego?
Prosto mur w cegłości, jest... na skrzydłach miłości, lekko, bezpiecznie mur przesadziłem. Przez mur z hukiem działa przechodził. Wyrwy nie zrobił, ale dupę se uszkodził. Milcznie, cnoto! Nie cnoto... O, protestuję! Już byłem kiedyś z dziewczyną. Balladyną. Chociaż spore miała wąsy i dość dużo chciała forsy. Moi krewni zabiliby cię, gdyby cię ujrzeli. Ciemny płaszcz nocy skryje mnie przed nimi. Płaszcz nocy? Romeo, jest dzień przecież. Czy ty czasem, przychodząc pod mój balkonik, nie powinieneś wcześniej muchnąć w balonik? O, zaprawdę, nie jest dobrze pić alkoholu z niewiadomego źródła. Łyk na odwagę, a tu głowa zwiększa wagę. Lecz Julio, do ciebie tu przybyłem. Na twą twarz się jeszcze nie napatrzyłem. Gdybyś podszedł bliżej, ujrzałbyś na niej rozlany rumieniec. Jam twój jeniec. Nie widziałby. Nic nie widzi bez okularów. Sam go musiałem prowadzić do twych kularów. Romeo, czy ty mnie ukochasz? O, ostro gra dziewczyna. Tu się moje ostrzeżenie zaczyna. Zaraz będziesz już tym jeńcem, a wtedy to żegnał będę cię wieńcem. O Julio, przysięgam na ten księżyc, co wspaniale powleka srebrem tamtych drzew wierzchołki. No i pozamiatamy. Teraz z dziewczyną związek to twój obowiązek. Gdzie o piękne widzisz księżyc? Romeo, w samo południe? Jest gorzej niż myślałem. Mam nadzieję, kuciu, że jej piękność nie jest złudą. Nie chciałbym spędzać życia z jakąś paskudą. Jak dla ciebie się nada. Na cóż mam przysiąc, mój aniele? Nie przysięgaj wcale. Trochęś odjechany, no ale wzajemnością zakochany. Bądź zdrów i na pokoju. Jakże to? Mam tak odejść niezaspokojony? Oj, uważaj, bo stąd blisko już do żony. Jakiegoś mięca i chcesz zaspokojenia? No może by tak chociaż całuska, takiego prostowustka. Więc chodź, czekam ty z moimi ustami, mój robi kochanie. Zaś wspinaczka można się nabawić szwanku. Czas na asa z rękawa. Potem cały z domi kawa. Merkucio! Kom ja z tą da strabiną, ja? Świetnie się czuję, ale żona całuje? No. Julio! Wołają mnie. Zaraz! Julio! Bądź zdrów, kochanko. Przypomnij być samym dzieckiem. Bądź tego pewna, Julio. Po takim całowaniu mam wielką ochotę trwać. W trwaniu. W uczuciu, stawaniu... Będę wierny! Julia! Romeo, mama wzywa! Lecz czy dożyję rana po takim wieczorze? Południu, no. Ale zawsze mogę pomóc w reanimowaniu.
Co ty, kuciu? Po prostu nie jestem wybredny. Po 1000 razy żegnaj. Och, me serce bije tak rozkosznie. Romeo. Luba. Romeo, o której jutro się widzimy? O 9:00. Dobrze. 20-letni to termin. Nie pomnę. Po co znów cię tu przywołało? Pozwól mi tu czekać, aż sobie przypomnisz. Zapomnę znowu. Pomnąc o twojej tylko lubej obecności. Możemy i stąd, czy coś jeszcze. Niektórym się nudzi, a idzie na deszcze. Pozwól mi tu czekać, pomnąc twoją pamięć. I w cierpliwości trwając, i oczy ciesząc. W mordę! Od tej całej miłości, aż mnie po prostu bierze na mdłości. Chciałbym być biednym ptaszkiem w twoim ręku. O, ja bym zbytki jeszcze od cię zabiła. O czym wy rozmawiacie? Żegnaj, Romeo. Żegnaj, Julio. Najdroższa. Pa, kochanie. Pa, najdroższy. Wybranko. Mua, mua. Uważaj, panie, na... zdradliwą cegłę. A tak właściwie to tu jakieś napisy są na murze. Marek, Paweł i Gaweł, tu przyjechaliśmy i Julię na balkonie we trzech. Wow. Romeo!